Jangmipo chiklo niphai hini adap porphai kre-isi ra achitim malom, Hanjanglangso pathu aklam along Congress pen kachetoidun MLA candidate pharo isi ra nerkep, Bokajan ST LAC Roton Engti aphan vote kehang amei along Leader of Opposition Rahul Gandhi Congress sorkar jongsi chari longlote Article 244A ke pachunvekji pusi vaidak klarsap pen jaipon. Sonsi mei along Gaurav Gogoi pen kaningjepon ateng ke BJP party lake Karbi Anglong alongle phelang kejor aparty, Ambani, Adani lapen Patanjali lapen Guru Syndicate, Coal Syndicate lapen Sand Syndicate heihui do-an Congress sorkar jongsi ruling longlote CEM Doctor Tuliram Ronghang 02 crore corruption CBI inquiry padovek nangji. Anparta Zubeen Garg aphansi justice palongji pusi kadokave athengno lamchak pitekang. Adunthu kachetongdun arat aphan kepachini tekang alamthe Roton Engti aphan mate ripak arjan along vote pira pahai pen Congress sorkar chari longlote so-arlo atum aphan achiklo jonvang tangka account along thap piji. Old age pension suri isi ra pharo pho lapen beha keklemji aphan suri phokep piji. Anparta keso kachelangji aphan suri ingkoi ra pho tangka piponji pusi lamchak pipon. Pini tarik hini Rahul Gandhi dak kevang Assam along ke campaign hisap dak pensi kechenglo, kechengsi lo Assam along 2026 election assembly campaign kekuri ke. Lapen ladak pen chinino, ladak Suryojan Hanjanglangso pathu aklam pensi ladak kechok daklo, vai daklo je BJP atum ke pini pen abang ke election kepathuji jitu a-issue mate amudda avelo. Athema pi apot alangtum ke Orunodoi lapen kopilo 5 kg achang pensi la-an adin sitame rat aphan kebai kejai. Rat atum Karbi Anglong arat aning kehang 244A alam sitame boita isivet kali, boita phli pho Gaurav Gogoi lapen Rahul Gandhi sitame chok daklo lapen Congress party lapen jitu nitum, jitu opposition alliance APHLC atum do, hini party hini ta aning kehanglo lapen Indira Gandhi ahut, Jawaharlal Nehru ahut adinsi kadokave six article jitu 244A ta ipilo lapen Sixth Schedule ta kipilo lapen Congress atum ke alam chak chot kali. Jitu BJP atum ke 15 lakh piji pu, 2 crore sakori piji pu, puvoiphit sitame election jodi aphi ke Amit Shah aphan arjulo, ये 15 लाख का देने का वादा क्या हुआ? ये तो एक इलेक्शन का समय बोलने का तरीका है, एक जुमला था। Sangti Dipen, Projen Terang, Karbi Anglong Live.